So guys, andito ako sa Qatar Airport. Ito yung kanilang duty free. Return and collect. Duty free nila. Pasok tayo dyan. Dolce and Gabbana. Qatar. Lancuni. Oh my God, gaganda. Ang ganda ng cream. Ang babango. Ang babango. Ganda. Lancuni. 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 Idole. Idole. Yes, Saint. Yes, Saint. Yes, Saint Laurent. Dior. Dior. Ano lang makeup mo? Diyan pa ba makeup ko? Parang wala na. Pagod oh, pulang-pula na yung mata ko oh. Andiyan pa rin yung haggard natin. Ang haggard ko ba? Sige, mamaya ulit. Thank you for watching. Bye! Ganda na makeup. Ganda ng lipstick nila. Love it!